Nyob zoo, hnub no peb yuav mus Kaus Lim. Yuav pais ntawm kuv lub teb chaws, kuv tsis nyob teb chaws no, kuv tuaj tsis teb chaws no kuv kuj tsis paub na, kuv lub teb chaws nyob Kaus Lim os lawm. Dag xwb, peb yuav pais Kaus Lim, peb yuav pais ua si teb chaws Kaus Lim los yog Krung Seoul, teb chaws Kaus Lim khwv kam hab le. Los cas dub nciab. Plaub xees Kaus Lim no yog dab tsi no Kaus Lim os me. Ok, peb pais Kaus Lim. Ok, no yog Xia Fwm tuaj xa peb lawm. Nws kuj yuav mus tsev lawm tam sim no. Nws nkag YouTube yog qhab thab ib tob, qhab thab ib nws nkag YouTube, nej kuj hais kawm cai ces laib los tsis dua nws thiaj li rov qab nkag los ntxiv, tsam ib pliag nej tsis kom cai ces nws tsis nkag los lawm na. Ok, nws tsis yog nkag hauv av, nws mas theem tias nws nkag hauv YouTube ib lawm. Ok, ok. Txog ntawd na, hnub no peb yuav pais Kaus Lim, ces peb tab tom pais check in phwj nce nyob hoom. Peb khi xais kas npis ib yam no kuv niam. Xais kas npis hais. Yog sij hawm ntsej muag, peb twb tsis tau mus qhov twg li, peb tseem nyob ntawm teb chaws Nplog. Ok, peb los saib seb tsawg moos peb mam li nce nyob hoom na. Tam sim no peb kuj ua dab tsi? Peb kuj ua dab tsi? ກຳລັງຈະໄປ ປະມານຈະໄປຕະຫຼາດ ປະຕະຫຼາດ ອີກຈີນ ອໍ ບໍ່ແມ່ນ ເປັນໄປມາແລ້ວ ກຳລັງຈະໄປທ່ຽວ ຕໍ່ແລ້ວ ຢາກພາກັນປ້ອນ ພາກັນເປື້ອນ ຢາກໄປເກົາຫຼີ. ໂອເຄ ພ້ອມກັນຫຼືຍັງ? ຮະ? ເຈົ້າ ເຈົ້າເປ້ ເຈົ້າແຈ້ງເຄື່ອງບິນຕົວຕີເນາະ. ຜູ້ໂດຍສານຂາອອກຕ່າງປະເທດ. ໂອ້ ແຕ່ຄືຮູ້ສຶກ ໂອ້ my god ປອນເຮືອດີ ນີ້ ນີ້ ໄປດູ ເຫັນບໍ່ເຮືອຂ້ອຍ? ໂອເຄ ເຮົາໃຊ້ກູຈໍເຮືອເຕດອນແນ່ ມານີ້ນ້ອງກູຖ່າຍຮູບຕໍ່ໄປ ອັນດັບຕໍ່ໄປກໍຄື ຢາກຈະເລືອກສາວເປົ້ານະເຈ ໄປໃຊ້ກູ EP ອອນນະ. ເຕີຍ ໝູ່ທ່ຽວເກົາຫຼີ ຕ້ອງຕ້ອງບໍລິຈາກນະເນີ ນີ້ຄືຈະໄດ້ໄປໃຊ້ເນີ EP ອອ EP ອອ ຕິດຕາມເຈຍ ຕິດຕາມເຈຍ ກົດສີເລຍເຈຍ ກົດກະດິ່ງເຈຍ EP ອອ ເຈີກັນ.